itumalo, ua taumamafa foi ma feinu, ua malie foi i lana tautua, ae ona pau lava o filiga a le Atua ua aumai i lenei vaitaimi, ia e fai ai au ma avefua o Salegalua. Pau lava le lagona o le faanoanoaga i le sui usufono, ia pe ua fai ma meaula ia te au my airport. Ia o le agaga lena. Ui o lea toe faafoi ia Olo lena upu, e le o au se airport. Si paia o si ou itumalo, ua le mafai e upu ma le lagona ona faamatala le malie aemaise o lo outou faaeaea ua tulai ai le tagata faatauvaa. O la outou pule lea, o la outou pule lea ma lo outou faaeaea. Momoli atu le agaga faafetai. La outou tapuaiga ma la outou tatalo o le a manuia ai se faamoemoe ma se vaivai. O ou aiga i Niu Sila ma so o se tafa o le lalolagi, ia aemaise foi nisi o le matou nuu sa aumai le sao aua le faamoemoe, ia Satualasi faamanuiaga a le Atua i lo outou agalelei ma lo outou alofa tulai. E puupuu lava se lagona i le Tala Faatatau o le Tupe, na o si mea itiiti lea ou te fia tau atu. Lau Susuga i le Minisita o le Soifua Maloloina, na o se faleoti lava i lou itumalo, ua le ua mamao tele Tuasivi. A malaga mai le maliu, ia na sau le maliu e le i manogi. Faanoanoaga ia e avatu ai se talosaga i Tala o le Tupe, na o se matou faleoti lava. A o le tulaga ma le faamoemoe o Salega 2, ia ua lagolagoina Tala o le Tupe. Soifua.